တို့ဟာတော်လေးရဲ့ကိစ္စပဲလွတ်လပ်ရဲ့ကိစ္စပဲနိုင်ငံထူထောင်ရေးကိစ္စပဲပြောတော့ကျွန်တော်ကိုဘယ်ပေါင်းစုံကနေလာပြီးတော့တိုက်ခိုက်အထက်မှာအများဆုံးကလူဝင်ကြတွေဖြစ်တယ်လူဝင်ကြအက်တီဗစ်တွေဖြစ်တယ်လူဝင်ကြနိုင်ငံရေးလုံးနေတဲ့ဆိုတဲ့ခေါင်းဆောင်နာမေခဲထားတဲ့ဒေါင်းစအများဆုံးဖြစ်တယ်လူမျိုးစုတစုဟာ ပြိမဲ့ခေဘဝနဲ့နေရတာရဲ့လူလူစားနေရတာရဲ့အဲ့ဒီတစ်ချက်ပေါ်မူတည်တယ်တကယ်လို့သူ့ရဲ့ဘဝဟာလွတ်လပ်တယ်အေးအေးချမ်းချမ်းနေနိုင်တယ်ဘာပြဿနာမှမရှိဘူးဆိုရဲ့အဲ့ဒီလူကလွတ်လပ်ရဲ့အကြောင်းနိုင်ငံထူထောင်ရဲ့အကြောင်းဘယ်လောက်အရေးကြီးတယ်ဆိုတာမသိတာမဆမ်းပေမဲ့ရိုဟင်ဂျာလို့ကချင်းလို့ကယန်းလို့လူနည်းစုတွေ နေပေါ့ခုနစ်ဆယ်ရှစ်ဆယ်ကိုးဆယ်လောက်တပ်ဖြတ်နှစ်ဆက်ခဲနေရတာအနိုင်ကျင့်ခဲနေရတာမိရှုခဲနေရတာဒင်းကျင့်ခဲနေရတာတော့မလွတ်လပ်ရဲ့ဟာဘယ်လောက်ထိအရေးကြီးတယ်ဆိုတာမသိရဲ့နိုင်ငံထူထောင်ရဲ့ဟာဘယ်လောက်ထိအရေးကြီးတယ်ဆိုတာမသိသေးရဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့အခေါ်တွေဖုံးဖိထားခြင်းခံခဲ့ရတယ် တုတ်တဲ့ခွဲမရခဲ့ဘူးကျွန်တော်တို့ဘာလို့ရမလဲဆိုတာဘာတွေလိုအပ်နေလဲဆိုတာတော့မတွေးရရမစင်းစားရရဒီလူမျိုးစုဟာဒီကပါပေါ်မှာတက်ကြကြနေထိုင်ခွင့်ရမှာမဟုတ်တော့အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောမယ့်ကိစ္စတွေကရှင်းရှင်းလင်းလင်းတော်တော်လေးပဲပြောမယ်ပထမတစ်ချက်က အာရကန်နိုင်ငံဆိုတဲ့ကင်းဒမ်အော့ဖ်အာရကန်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အာရကန်နိုင်ငံဆိုတဲ့နိုင်ငံကြီးဟာဘုမာလက်အောက်ကြားရောက်ခဲ့တာ1984လေးမင်းခုနေ့လဲ1984လေးကနေဘိုးတော်ဘုရားဆိုတဲ့အကောင်ကကျွန်တော်တို့အာရကန်ကို တိုက်ခိုက်အနိုင်ကျပြီးတော့တင်းယူပြီးတော့1820လက်ထိအုပ်စုခဲ့တယ်1820လက်ထိအုပ်စုခဲ့တယ်ဒီတားထဲမှာအဲ့ဒီရှိမှအာရကန်နိုင်ငံတော်ဟာ Kingdom of Arakan ဖြစ်တယ်နော် Kingdom of Arakan ကနေ Kingdom of Arakan ကနေဗမာလက်အောက်နေပေါင်လက်စင်တာရောက်ခဲ့တယ်ဗမာလက်အောက်ကနေ British down not at the day the arkan nai ge go bama let out ga ni british ga tai yu de a shi ma roya be ha bama de ye jwen phit twa khmyar lo sin sa tat hlu pyo da no lu ni so dai go pyo da ka yin ma yo ka chin ma yo chan le ma yo di tamai lo chi de da ta ke sin sa tat hlu lu de တထောက်ခုနှစ်ရဲ့80လက်မထိုက်ခင်အာရကန်ဟာအာရကန်ရှိတယ်လွတ်လွတ်လပ်လပ်နဲ့နေတဲ့ပညာတတ်တွေနဲ့နေတဲ့အဆင့်အတက်နဲ့နေတဲ့ကပတ်အဆက်မီစတန်ဒါနဲ့နေတဲ့လူမျိုးစုတစုဟာနေပေါင်း50အတွင်းမှာကျွယ်ဘဝရောက်သွားတာဂျုံဖြစ်သွားတယ်ဆိုတာလွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်လားခင်ဗျာဒီ ရိုဟင်ဂျာရောက်ရခိုင်လူမျိုးတွေကရောအာရကန်ဟာဗမာလက်အောက်တားရောက်ခဲ့တာနဲ့ဘိုးတော်ဘုရားကရိုဟင်ဂျာရှိကရခိုင်လူမျိုးတွေကပညာတတ်တွေဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေနိုင်ငံရေးအတွေ့အခေါ်ရှိသူတွေတော်လိုင်းရေးအတွေ့အခေါ်ရှိသူတွေအကောင်လုံးကိုဖမ်းဆီးခေါ်ဆောင်ပြီးတပ်ဖြတ်ခဲ့တယ်ဒါမင်းမရတဲ့ဒဏ်ရာတွေကျွန်တော်တို့မေ့ထား ဒါလုံးဝမမေ့တမ်းတဲ့နေရာတွေကကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေကဒီအကြောင်းအရာတွေသိတော်မသိဘူးဗမာလက်အောက်မှာရှိခဲ့တဲ့နေပေါင်း50အတွင်းမှာကျွန်တော်တို့လူနည်းစုတွေကပညာတတ်နားလေတဲ့အတွေ့အခေါ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းကိုတပ်ဖြတ်ခဲ့ရှမ်းပြစ်ခဲ့တယ်ပျက်ချက်လား အဲ့တော့ပညာတတ်တွေချမ်းပြစ်ပြီးတော့တာမဲလူမျိုးစုကိုတွန်းအဖျက်နဲ့ခံ
Ado, pinya te tui se, ma toka na yon, ma pa pao la na yon, pinya yi gu tam yin lai di, chong yi gu ping lai di, chou se na yi, kien tong lai di. Adi shi, gde ga ni, ma ma rui ga, di ru hen ja lu miu du gu, chou pong se na se se na, ye kai yin gu na chou pong se na me se se na, kamiya ro te gong ma ma ne, kamiya ro gu ma ma rui ga, bilo se se na su la, tui chi. Ado, di ma ma lu miu ga, The Taoshia Nasal Lega ni the Tao Goya ne leze shi a ti. The Tao Goya leze shi a ti. Nipang Taya Nasal Le ni. Bidisha Oma Chayoke. Tisha Seza Nayo, the Kutuku Shabiara. Tisha Kue Nayo, Nale Nayo. Di Boma Lumuha, Di Boma Nangejiha, Bidisha Oma, the Tao. She and the Sen Legani, the town Goya Lizzy, she a tea die okay. Nippon Malone, the yard, the Sen Lenny. The yard, the Sen Lenny did the net time headed Lumu. The Mango G, British Aga Bamago, Gongo Mumusa Sangade, Ninja Chanted Ale, Bamabego, British Aga Bama, the Mima, British Akeha. Bama be a total so kello pure nine that tea, total out loop big head. Binisha allowed tea total out, pinna, ye or nine ye or see why you get up on Zuma. Total out loop it out of ma. Bama reha, Binisha oma, mune woo, mune cham, woo so be your critter head. Lule, you get it. How we know? Hello, tomorrow, Ruhenda reha. Bama Oma Nippon Lese Chayo Kere Shinkalama Chunuro Kongo Mumu Eikyo Kere Nyata Nyama Chige Uro Pyore Bama Latema Bodo Vaya Latema Yekai Biedu Luru Rohenja Yo Yekai Yo Kamei Yo Shitamya Myo Kami Daine Lumyu Zu Dai Bodo Vaya Let Oma Kongo Mumu Nyata Nyama Eikya Uro Pyore Allow to yes, say, Kate, Bama. Allow to yes, say, Kate, denying it to no room, Monday chair, Musura. To no room, you go by nine sheet, eh? Bodo Biaga, Latina, Nippon Lizard, the thing, eh? Hello, to go to no room, yes, sir, eh? Ting ting, died it, that pet there. A nine gender. Hello, to no room, a deep man, and Monday chair, Musura, to no room, Pila. Bama Rigo British at the loud tote on low pay head out of ma. Through British alarm of Nevus of it, through Manager of Turk Keremala. Through the lay you get him a la. And up through ye coin ye pide. And up Bama Rika to know the law and then Jen Hara, a changing that pet Hara. To know about Bama go when you woo, Bama Rene Money Nai Wudo Pura, Mother La. Pure machine would like to know Roma. To know about go by nine and she there. Go by nine and go to allo yare. Go by nine and to the road, go by to allo yare. To know my scent and she there. Pena a year chan and she there. Doll a year to a hole and she there. To know no more she there. To know the road, Ludu ye a twig a cargo, don't go with Lure. That the hook it to know Lu and it. Self determination, Sura. Kabaga paid it, international got paid it, a cool year to food. Come ya, Monday and Wusso yen. Do let Oma Monday and Wusso yen. The girl a taught out the she and do got Kamiago, a man genera, the pen it out in May yen. Do let Oma Kamia Monday, ye Wusso yen, da mum, ho, Monday chenna so yen. Go by a cool year, go by nine eight to no chain, go a point of bread, go a little chain, go a point of wood. Panti Yu Chen wo self-determination wo kho re. Akwa ye abye shi re, Rohingya re nai ngay chao nya ho atwe, nai ngay yu ho atwe, lili ye ya on yu ho atwe, chano ro ma, akwa ye abye awa shi re. Ayo, khe asa se ka, di pa ma lo miu su ka, chano ro go yes se khe ra shi re, tam khe khe ra shi re, di cho ro ya pyo re, Rohingya re ya khu ayan lo pyo re. Kamiyaro Bama Re Arakan Ma La Bido Okshokhe Da Nippon Leze Veshire Kwa
Kamaru, Bama, Lumuri, Arakan, Nangu, Yaw Widow, Layo Widow, Ocho Kera, Nippon Lazer. Lutayama, Junuro, Nippon Lazer, La Ocho Lu, Pawane, Anane. Yes, Sello, Eddie Luga, Junuro, Ko and calls the alarm. Hello, Bama, coin, coin, go no matter like calling it. Kamaru, since I did it, the town. She had the Sele Matai King, Nippon Lazer. Arakan, Bamale out in Jar, okay. The Tankunia, she said Lim. At the Tankunia, she said Limatanga, Arakananga, Diludia had dinner, Nella, Nepamalo, she with it. Eddie Ludrega, Eddie Nanga, Bayele, Eddie Ludrega, Eddie Nanga, Muyen Lumuli. How demola? At all, Nepal town, she be Nella, get a Lumuta Mugo. Bamare Judo went I be Nippon Lazer, my cool and Lupura. Camero Tamis out of Tome, Balome, Dawson Sutegado, Ruina Machine Down, Kabaga, Lucan, Nine, a tall tattoo in the Mai Tome, so be Pura, the Louty Chesia. Camero Tapera, Tunora de Chesia Mabu, Tunora de Yenazia, Tunora Mateta, look, Money and I look, Camero, a shing bag, yara. Ada Yenaniara, Tonoro di Lule, Taiwe, di Tolle, Taiwe, Bio Unity, Masata, and Dirane, Mopila, and Dirale, so we are Yena, Tonoro. Di Tonoro, a gonzo, lonely there. Tonor semi, you know. Di Lure Nippon couldn't say, she said, Tinaye, Loda. Tonoro, a queen yet about Kuma Piora, she lived. Sitega walope melo piore, sitega da lope melo piore, a soyaga di lope melo piore, bolo lope melo piore, and an lopim la. The dosa semani, 9 year namale, 9 year melotaya, 9 year where melane, and you obey loza, camiaro look, camiaro look, 9 year matia, 9 year melotaya, namale, where melane. Bama Lulu, Bama Lupio, and Lulu Akonu, you know, Chetanli, Mimin. Tonoro Ruanda Lubiria, Nippon Lese, Bama Tet Yoda, Bama Leo Jayo Kira, Pido, British Akai Ule, British Ape Pavore, Pido, Releya, Bama Pite Piana, Pala Gede. And a Bama Pite Pian La Gede Shigani, Tatang Goya, Lese Shigani. Rohingya Rigu, but a queen of a babe who named your zone, Lane, the Pamma, Rohingya Reha, Tayan Dapi De, Yakai Pima, Rohingya Lumuha, Gose Kune Yakainu, Nitaide, Lumuzu Jipi De, Luamiasu Pi De, Nipa Zone, the Pamma, Dilopio, and Dr. Pamma, Lane, a queen of a babe, my babe, my nappy, my beta mape, Mapea Bajone, Rohingya Lumu Re, Lakambi, down that dredge of Pi De, that to know a Chimazo Amapi. Hello, you mentioned Ruanda Lumuru, that Bama Lumuru got back to Kuma Malokemu. A quiet, Lu you get a machine, Oza PCB, Lu get a machine, bear up on Kuma Machine. A good and you dig, and you dig up. But to Kumo, not our Mura. Ruanda Lumuru got also that tema. Security Bama, safety Bama, Bama hold against that Camaro soja pillar, eh? Camaro to Nugu Bano, Pim, let your. I knew there soja pillar, a soja pillar in Yorano, a soja pillar, and put a latema ala shit in it, sit as she win it, and a sit as she did she want to ruin the new Akamabena Mula. Ruin the river, ruin the river, then it would near Machapena Mula. Benign. Never to do by Jumbo Piora, Tower Mula. A cook about Lima Tower, you lie, no pit light, the get low yamen. The get lows and machine, Bama Melotion, and Nuji got to know Rogu, La Ape talk and look down so into no talk can be am la. The chair, and Nuji at to know go Tower with you. We are a net ruined an air by Nina Moma Machine, a tema, ruined that take a delay to go sweet hair like ye, that Niche Lonida, that sweet be wabi that or not. A pialet chicken mood about in Yadera, Jelam Tina.
เออเอเอก็รู้จักเลยกูแต่ยังว่าเต็มไม่พิวดอกละแค่ละแต่ยังตาเป็มละเป็มละตัวรุ่นเนี่ยกูเปลี่ยนเลยช้าช้าเป็มละตัวรุ่นเนี่ยตัวรุ่นกูเปลี่ยนเลยเป็มละสุดเลยเดี๋ยวมีเอเอก็ลำไม่ถูกใครแต่แกรู้อะไรบ้างเปลี่ยนไหนกูสุดเอเอก็รู้จักเลยกูลำไม่เข้ากูสุดแล้วเขมีอะไรตีเลยจุนโอรุ่นตีเลยภาษาเนี่ยเปลี่ยนอะไรเนี่ยเอ๊ะทุ่มยังไงกันเดี๋ยวเปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเลยชอบมันเปลี่ยนเลยทุ่มยังไงกันรู้จ
ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံအကြောင်းမပြောဘူးအဲ့တော့သူမျက်နှာကတာဝန်မယူဘူးအညွှန်းကြီးကလည်းတာဝန်မယူဘူးစစ်တပ်လက်အောက်မှာခင်ဗျားတို့ဟာနနစ်ပဲကြားရောက်ခဲ့တာခင်ဗျားတို့စစ်တပ်ကိုတင်းမခံနိုင်ဘူးဆိုရင်စစ်တပ်ကိုခုခံပြီးတော့မင်းရဲ့ပြိုရဲ့ပြိုပစဲပြရဲ့ပြပစဲတိုက်ပင်ဆိုပြီးတဲ့တိုက်နေတဲ့ခင်ဗျားတို့ဟာကျွန်တော်တို့စစ်တပ်အောက်မှာနေပတ်ခွင့်နဲ့ဆက်လာခဲ့တာ နေတိုင်းခဲ့တာကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ခံခဲ့ရလဲဆိုတော့ခင်ဗျားတို့စဉ်းစားကြည့်အဲ့တော့စစ်တပ်နဲ့လည်းမဖြစ်ဘူးအညွှန်းကြီးနဲ့လည်းမဖြစ်ဘူးအေးအေးနဲ့လည်းမဖြစ်ဘူးဘာကြောင့်မဖြစ်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တခုတခုခင်ဗျားတို့ကိုရှင်းပြတယ်ဒါရှောက်ပြောနေတာမဟုတ်ဘူးအညွှန်းကြီးကလက်ခံလာမင်းကြီးလက်မခံရင်လက်မခံဘူးလို့ပြောတာလက်မခံဘူးအဲ့တော့လက်မခံတော့ကျွန်တော်တို့ကိုသူ့
ကျွန်တော်စစ်တပ်လက်အောက်မှာနည်းနည်းမပြည့်သေးဘူးခင်ဗျားတို့လက်နဲ့ကင်ပြီးတော့တိုက်တယ်မကျင်တယ်လို့ခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော်တို့ကိုလာပြီးတော့လူနည်းစုကိုလာပြီးတော့မြေပောက်ခွေစေတိုက်တယ်ကျွန်တော်တို့ပြန်ဝေဖန်တာတော့မှခင်ဗျားတို့မခံနိုင်ဘူးဒီလူတွေကအစွဲရောက်တယ်ဒီလူတွေကဟိုလိုဖြစ်တယ်ဒီလူဖြစ်တယ်ဆိုတာခင်ဗျားတို့မလွန်ဘူးလားအဲ့တော့ခင်ဗျားတို့လူငယ်တွေကဘယ်ငါတက်တွေအတွေ
ตอนน่ะเลยไม่รู้เนาะเค้าเนี่ยพวกอ่ะเค้าเนี่ยไต่เนี่ยสิทธิ์ไอ้กูไม่เจนเลยเนาะไอ้แล้วจุนโนรู้จุ้ดอนเนี่ยแหละบรรมาพี่ๆยะไข่พี่ๆสิทธิ์ตันพี่ๆจุนโนรู้กูจุ้ดอนเนี่ยแหละอนัยเจนเนี่ยแหละลูกรีกูจุนโนรู้เปลี่ยนไต่ขึ้นมาชื่อล่ะเค้าเนี่ยว่าอะเลาะที่ดอกตะสาเตียมชื่อล่ะอเมริกากูอะเลาะที่ดอกซวยไก่ท่าเลยซีเมียมชื่อล่ะเค้าเนี่ยรู้ ดาชั่นเช่นเลยอะแล้วจุนโนรอดเป็นบุตรชื่อเนี่ยจุนโนรอดเป็นจุนโนรอดเป็นชื่อลูนิซูรอดเป็นลูนิซูชื่อเนี่ยเฟเดอรัลบาโรญาโรสุดาตะเกจเฟเดอรัลสุดาเจนแท้ตะชะเจนไม่ชื่อกูรอดปะลูนายแกမျိုးว่าเฟเดอรัลเปาะอย่างยาดิปมาพี่มาเฟเดอรัลสุดาบ้ามันไม่หมดกูตะเจนดิตอนเลยกูเชียร์เอาหลุดตาซวยตาอะแล้วจุนโนรอดเพกกันจุนโนรอด โจ้ษาရမယ်လွတ်လပ်ရဲ့အတွက်โจ้ษาရမယ်ကိုပိုင်နိုင်ငံထူထောင်ရဲ့အတွက်โจ้ษาရမယ်သူတို့ကိုကိုပိုင်နိုင်ငံထူထောင်နိုင်ရေးမှာကျွန်တော်တို့အလောက်ဖြစ်မညံ့ဘူးကျွန်တော်တို့မှာလူအင်အားလည်းရှိတယ်နိုင်ငံတကာရေးမှာလူအပ်တဲ့လူလူအဆင်ရှိတယ်ကျွန်တော်မှာနေရာရှိတဲ့အာရကန်ဆိုတာတမိုင်းနဲ့ရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်မှာအုပ်ချုပ်နိုင်တဲ့အရေးအချမ်းတွေရှိတယ် ในยุคนี้ก็อุชุบในเนี่ยอี้อาชีพอะไรชื่อในยุคนี้ก็อุชุบในเนี่ยปัญญาอาชีพอะไรสิบวัยในยุคนี้ลุงวัยตอนนี้อาชีพอะไรอะไรก็ปัญญาเด็กๆจุนโรมาชื่อเออจุนโรมาจุนโรมเล่นกูเป็นชาวเมจุนโรมอะไรอี้จีเนี่ยจุนโรมอะไรลูกอันนี่เนี่ยอุตเชงกูเป็นจุนโรมตัวเมรู้ยังไงเส้นเล็กหาเส้นเส้นเนี่ยจุนโรมอะจุนโรมเนี่ยเนี่ยจุนโรมไหนเนี่ย จุนโรลูมิวผิดเด้กูไหนไงกูเนี่ยกูลูมิวติดแต่เมเมสุดแล้วแน่จอมตัวจะช่วยเหลือกับเพื่อนได้แต่มาพี่ไหนกูรู้เพื่อนได้มาพี่ไหนเสียจ้าวผมชีระมาพี่ไหนเสียจ้าวผมชีระบ่มาเปียทองสู้รู้เฟเดอรัลสุดแล้วไอ้ที่เจนเลยไม่ชีระไอ้ที่เจนเลยจ้วยไหนไหมลุงเงยเท่ากับลุงนิสุเท่ากับลุงเงยเรื่องโน้ตละลุงนิสุเท่ากับลุงเงยเด็ดจ่อลาบีอ่ะที่อเมร ด้วยอคอด้วยตุ๊ดแต่ลาไปเออเค้าเนี่ยรู้เนี่ยบ่มาลูมิวซุเนี่ยเจนด้วยจุนรุก็ไต่ลงไม่ได้หรอกเข้าพี่เนาะเค้าเนี่ยรู้บลาไปแย่ๆบลาไปลุ้มๆเบเนียวไปชั่นๆตะยกชั่นเนี่ยเสยยอมพอมั้ย
Kamiado chosen in Emma. Amendia Pure and Luriego Pasape for Kamiado chosen in Emma. Eh, the Kobeb Yome. Amendia Tent the Yau no pay Kayada so yen. Say yo the lama. Say yo go no pay yen. The Yat the lama. The town the lama. Kamiado ye. Zelen. Piso Bobby. Kamiado ye Zelen. A piso Bobby. A lot of church and in my town. To know Roha, go by nine in a tome. To know ma, roast map chile, muwara chile, below tomeless or a muwara chile. Paramazo on in it, to know Rolo, Nizure, Roda Veta de Ubiora Moguna, Cachaye, Cayaye, Chaye, Cayaye, Kono Ubiora. To know of Begu Tornines or a Tibulure. To know of Pedre Pilaye, Kunye Biro Yamla. Mayau, the Gayo and Nujiga Pedre Jonya Pelaye, Fedre. Obudeva told Lide, Sasha Bando Lide, Bavelo, Camero, Yujero Yala, Seisha, the Yaya Kainu, Aquia Yamasuda, Camero Yola. Mayomuso, Mayon that Lanjo Mutuane. Mayon there, Lanjo Mutuane. Dati politic Malone, Nipped that Nay Malone. Shanda, Lanjo. Bella, Nene Yella Lanjo, Belope Kakabazi. Toye, Taye, Josaye, Pinna, I may so that Lendo will you ever know to arm. Eddie Lendo, huh? Go by Nanga to town ye pide, Lunne ye pide, self determination pide, go a quay go, tie you chin, carque chin, go ye no jomu go, go carque chin, go ye quay go, tie you chin pide. Lunis rega lumerio, no java, Luna rega lumerio, no java, low chava. Tonoro, two letter, Josama, now the Pilama. Tonoro, Lumusu repeat that way, the whatever didn't nail I am low low yet, a ya yaman. Tonoro, Lunis rega, the whatever didn't see a low loaded so yet, think a ya yaw. Name of home. At all, the way I got to Virgo, when you talk by Yame, to do a low low Yame, Matida would be our champion Yam. At a lunisoda in Pega, Lunere, no Java, go a quay drag, go a low low, to the bar, Babimle, so that, go and attain it. To the basic of Batown Yamle, so that the downside attend we go, fish hour. To know Low Yame and Loga, to know Ba Luchenle, Luchenda who. Yao, low you may. Beni below low ye, yan emblem sore. Nilan and Nanjon and Tuavido, you.